Tuni i zillai ding uh, zillai 31na thupi ah chun Pathian masang ah thutiam chungchâng ti hi. Bible sim ding, Thugentu bung 5 châng 1 ah kipat a châng 7 ahi. Châng vop hi châng 5 ahi. A Bible châng hi vak sim lang masa hitiu. Thugentu bung 5 châng 1 ah kipat a châng 7 va ngaitha hitiu. Pathian in ah la chia phat leh la kengveng pha'n, mingolte kithoina thilpiak sâng in ngaitha ding ah kisa zosa um hi a phazawi. Amau chun a thil hikhial uh a ngaitua ngai puau a, Pathian âng ah thutut dingin la kam le kinaw ki hen la, la lungthim le kinaw diak ki hen. Pathian chu van ah um ahi'n, nangma lei ah um la hi. Ziaziakchun, la thugendaw chu tawm hen. Thil ngaitua tamtak lut ziakin mang a hung um in, thu tamtak gendawna kipat in mingol chu het ahi sek hi. Pathian kiang ah thu la tiam phat le pitin ding chu awi ai kin. Mingol ah chun kipâkna a nei puai. La thutiam kha mualsua in, thu la tiam ah la mualsua lo sâng in la tiam lo chu a phazawi. La kam chu thil hun hikhialsak dingin phal kin la, palai âng inle, Ka genkhial ahi, ti diak kin. Bang dingin em la paukam ziakin Pathian chu lungna'n la khut sep gimna chu a noi mang ziang ding? Mang a tam po leh bangmalo mai mai leh thuman theilo a tam bep hi, Pathian lau zaw'n, ti kha Bible châng sim ding ahi. I châng vop uh chu bung 5 ahi. Thu la tiam a, la mualsua lo sâng in la tiam lo chu a phazawi, ti hi. Tuni i zillai ding uh thupi dan i vak tâklat gual un, Pathian masang ah thutiam chungchâng ahi. Thugentu hin Pathian i biak tak ahileh lungthim leh ti tak ah ama be dingin ei ziltil nuam ahi. Zia ban kit ah chun Pathian masang ah thutiam nei vang vang chu a ngai poimaw ma ma a, uar tak in a gen a, zia chu ginum tak ah i thutiam ah um dingin ti in ei zilsak nuam hi. Zia thu panite chu tuni i zillaiteu ah hin i zil ding uh ahi. I zillaibu hin khen thum in a hung khen a, pakhatna chun Pathian in ah chia ding ah kengveng phat, bung 5 châng 1 a kipat a châng 3 ahi. A panina chun Pathian kiang ah thutiam mualsua a poimaw hi, châng 4 kipat a châng 5 kikâl ahi. A tawpna pen ah chun kam ven phat a poimaw hi, châng 6 ah kipat a châng 7 kikâl ahi. I zillai un vak lut le hin uh. Zia tak ah hin thugentu hin Pathian zia chuam chuamte hi a hechian ma ma ing a, Pathian zia hi a hechian a, za tak leh lau tak in chibai i bûk ding uh hi, a ti ahi. Israelte hun lai i vak et ei chun Thuthunglui hun lai in Mosi a ko ah khan, Mosi, la umna chu mun thiangtho ahi, a ti. A keng tawh dap sut dingin a hiatsak a. Zia ban kit ah chun thalêk ah Israel chate a chia lai ua, sum-eng tuikuang a siamsak ziak kha le Aron leh a chate'n ama a ho masang ua, a khut leh kengteu suthiang ah ama be ding ti a hiatsakna kha hi. Zia ban kit ah chun i Lalpa Jesu'n Samari numei kiang ah, Pathian chu thagau ahi'n, ama ho dingte chu thagau leh thutak in a ho diu ahi, ti Johan bung 4 châng 24 khan i mu kit ahi. Zia tak ah hin Pathian hi, Pathian a thiangtho, Pathian hing, taksa leh thagau ah kisuthiangtho ah ama ho a poimaw zia i mu thei ahi. Zia ban kit ah chun Pathian in ah la chia phat leh la keng veng pha'n a ti hi, za tak ah, za tak pum ah Pathian be dingin ti hi ei kawkmu nop kit ahi. Mi khenkhatte chun zana le neilo, bangma a ngailo gual in Pathian a be sek u. Zia haw gual i um sâng ah chun Dah a dan thu ngaitha ding ah kikhop a pha zawi, a ti ahi. A ban kit ah chun, la kam chu kinaw ki hen, a ti. Ngaitua masa kei lo ah, kinaw hen hun ah, khatvei lungphut ah thu gen mak vak lo ding ti hi ei zilsak nuam kit ahi. Zia ban kit ah chun, Pathian chu van a um a, ei mihingte hi leinuai in, lei lam in i um u, i umnau hi a kikâk ma ma zing a. Zia tak ah a gen nop kit chu, mihiamte leh Pathian hi i hinau hi a kikhe ma ma zing a. Ziaziak ah chun za tak mai leh thu awi tak mai ah i um ding uh ti hi ei zilsak nuam kit ahi. Zia ban kit ah chun, thil ngaitua tam tâk lût ziakin mang a hung um in, thu tam tak gendaw kipat in mingol chu het ahi sek hi, a ti. Kam tam talua, thu maw gen gen ti haw a phat lona hi zia tak hin ei musak a. Zia ban kit ah chun thil bang hem khat i puak nat tâk luat, i ngaituana, i lungthim a dim lette haw, dit thei ngaitua tâk luat ziak ah hin, i bawl lo dingte, i gen lo dingte, i gen in i bawl kha thei sek hi. Zia sâng ah chun, zia haw zosia bawl sâng ah chun, gen tam sâng ah chun, Pathian a kinga ah, Pathian doi gual ah hing in ama doidan ngaitua zaw le hin uh thil pha zaw ding ahi ti hi ei kawkmu ahi. Zia haw bang hem ti tak ah thu gen a umchan pha, ama doi gual ah i um lo ah i khawsak ahi chun, kuama ngaisan i hi ngai pua, Pathian doilo zawng ahi zawi ti kha ei zil til nuam kit ahi. Khen nina chun, Pathian kiang ah thutiam mualsua a poimaw hi, ti hi kit a. Bung 5 châng 4 kipat châng 5 kikâl in, zia tak ah hin Pathian kiang ah thutiam chungchâng hi thuthunglui ah vêl tampi a kimu. Pakhat ah chun, Amon suante Pathian in Jephtha a zawsak hun khan, a kotkhâk ah hung dawn masa pen pen mangcha in hâlmang thillat lan dingin a kitiam a. A kitiam gual gual ah chun a cha chung ah kitiam ta chu ginum tak in a cha a hepi ma ma chu Pathian kiang in hâlmang thillat in a lan ahi. Hi chun, Sam phuaktu'n le hitin a gen a, a mite zosia âng ah chun Lalpa kiang ah ka thutiamte mualsua ing ka, a ti. Ginum tak in Lalpa â dingin a kipiau a, Lalpa â dingin a thutiam uh a supi ting uh ahi. Hi tak hin thutiam umzia chu bang hem ti vak ngaitua thak vak le hin, thutiam hi ei leh ei, midang chung a hem, a lo leh ei leh ei ma ei thilbawl ding hem, Pathian chung ah hem ah bawl ding ah, ei leh ei kitiamna kampau, ei leh ei kitiamna ahi. Pathian in zia thutiam bawl lote chung ah chun, ama chung ah kitiamte chung ah chun a lungnatna a suklat ziakin, pilvang tak ah thutiam hile nei a poimaw hi ti hi ei gen nuam kit ahi. A ziak chu bang hem ti leh Pathian in zuau gen a doi pua. Thutiam i mualsua lo chun zuau gen i suak a, ziak ah chun khatvei lungphut ah, khatvei ah thanuam thut phut phut ah, ti hite tulai pau tak in, thutiam hi mawkbawl ah mawkbawl phut phut lo ding ahi ti kha ei zil til nuam kit ahi chu. A tawpna pen ah chun, kam ven phat a poimaw hi, a ti. I thil genkhial in mi lungthim a sun a thei a, nupa'n kâl hem, unau kâl hem, insak inthang kâl hem, i khawsakna khawvel ah hin bang hem khat ziak ah lungthim ngaituana thut thutte um ah, thilpha gen i kingai zing lai le mi lungthim a kisun a thei ahi. Ziaziak ah chun pilvang tak ah khawsak hi a poimaw hi. Pathian lam ah i kampau mat dan uh hi pilvang tak ah i ven phat ah, i kamte i ven phat ah i khawsak a poimaw hi ti i zilsak nuam kit a. Mipi ting chun Pathian min suang ah thil a gen himhim chun ngaituana thiang tak a mangsak hi, a ti e. La kam chu thil hun hi khialsak dingin phal kin la, palai âng inle ka genkhial ahi, ti diak kin. Kuahem khat in thil ka bawlkhial hi ti a gen ding sâng ah chun, ka genkhial hi, thu ka tiamkhial hi a ti sâng ah chun, pilvang tak in ngaitua le ti thu tiam dam ahi hen a ti. Thupha choi khel khel ngai ding ahi chun, a phat zawkna dingin pilvang tak in ngaitua masa zawn ti. Pathian masang ah thutiam mualsua lo hi Pathian ngai in sualna ding ahi ziak ah chun, Pathian khut thuak lo ding ah i kam thunun thei hi gingtute â ding ah thil poimaw ma ma hi. I gingtu hinkhua i chiana ding, i khawsak khawmna insung ah, insak inthang, khawtâng ah, kochuam sung ah khatvei lungthim put ah thil va gen vak vakte, thu va tiam ziangte, a lo leh bang hem bawl ziangte hi um lo, pilvang tak ah zia hi hileh hiti dei aw, hiti chu hi ka ti kha hi ding ahi ti ngaitua det det ah khawsak a ngai hi ti hi ei ziltil ahi. Thugentu chun kinaw tak ah Pathian kiang ah thutiam leh mang um ze bei a tekhin hi, a ti. Mang a tam po leh bangmalo mai mai leh thuman theilo a tam bep hi. I lungthim ah i thugendawte, i lungthim ah i ngaituana, jan ah i ngaituate haw kha i mang lam in a kimat a. Khawvel ah i khawsakna dante, i chia zel di dante i ngaituana hinle, nasa tak in i hinkhua leh i khawsakna hin a sukkhâk hi a lian ma ma a. Ziaziak ah chun Pathian kiang ah kinaw tak ah thutiam ah mualsua lo chu Pathian lau lona ahi ziakin, zia sâng ah chun Pathian launa hinkhua hi nei zaw ah, mat mang zaw ah, a poimaw dante geldok thak kit ah, fimkhur tak ah Khristian hinkhua mang dingin i zillai in ei doi ahi. Tuni zillai ua kipat hin zildaw ding tamtak um thei a. I Presbyterian kochuam hin thutiam hi bangzat hem i nei a? Baptisma thutiam, baptisma thutiamte, kichenna thutiamte, danzo kimthak loplut thutiamte, pastor leh kochuam upa namdet thutiamte i puangdok sek ui. Zia tak ah poimaw ma ma, pastorte, upate bep lo ah, kochuam sung ah i um ah baptisma i chan tak ahileh thutiamte le i nei a. Naupang baptisma thutiam nei chiat lo leh le nu leh pa naupangte thasâng ah thutiam i nei a. I kichen ni in le thutiam i nei a. Dan khatna kicheng lo le hinle kicheng kikhutsuit leh thutiam i nei a, i nu leh pa'n kikâl in. Danzo kimthak loplutna le thutiam i nei hi. Thutiam hi a poimaw ma ma hi. Pathian ma-âng ah kithiam, i thutep ahi ti hi ngaitua daw thak kit a. Danzo kimna mai ah thutiam hilo ah, ka kichen theina ding pa pa un ti in, a lo leh zia program chu ka zaw theina ding un ti a thutiam mai mai i hilo dante haw hi, zia tak i zillai uh hin ngaitua dok thak kit in, i thutiamteu, Pathian leh a kochuamte masang ah i thutiamteu kha bang ahi em? Pastor ka lut ding a ka thutiamte kha bang ahi em? Upa ordination hi ding a bang hem thutiam kha? Danzo kim ei lâk lut di kuan u bang hem ka thutiam kha? Baptisma ka chan di kuan ah, ka chate khoi thei nailote chan ding uh thutiam nu leh pa'n ka lâkte kha bang ahi em? Ngaituana khatvei lungthim put ah thutiam mang hilo ah, lungthim ngaituana chiam tak kawm ah thutiam hi la ah, thutiamte chu nei dingin ei doi ahi. Zia chu hilo chun i thutiam kha ei leh ei thâng kikam hi, i bawl lo, i sukbutin ahilo lo ahi chun zuau gen hi tin Pathian lungawilona i chung in tung thei ding ahi ti kha tuni i zillai u, i zildaw ding uh lei pha'n tin, bang hem nang Pathian kiang la kithutepna, la kitepna, la zi chung la kitepna, la insung mite chung la kitepna, Lalpa â ding ah sepdaw ding la kitiamna, la tukum hin la hun matna ding la kitiamna, a lo la kitepna dang dang tam in a, ziate haw zosia supi ting lo la hi chun, kingaitua Lalpa â dingin theipatawp ah pang dingin, tuni i zillai uh kipat hin zia thute haw chu ngaitua zildok dingin i kidoisak ahi. Genkhawm ding hi vak tâk lang ing ka. Pakhatna chun, i mihing chanpite kiang ah i ginum lonau hi Pathian kiang ah i ginum lonau ahi ti vak gen zau hitiu. Panina chun, Pathian kiang ah i thutiam uh hi mualsua hoi in i kingai uh em? Pathian kiang ah i kitepnau hi, i kitepna dungzui zel un i subuting na em? ti hi. Zia hi ngaitua zui hitiu in, eima leh eima i zillai uh kipat hin, bang ahi em ka dinmun ti hi ngaichâng in i hun uh mang le hin uh ti kha i vak gen thei le pha'n a. Lalpa'n i leng ua dingin i Sunday School uh i vak gen theite i leng ua dingin ei maljawl piak hen la. Amen.